Meic guayna ta thuanc riu e. Rommei panguh tuang tasat khou kumna hy e: Aniu paapmei sw bam khou, Khrista aniu khang theiclouna, Ravguangc aniu ta adih nzian cho twmei lyanlou the. Paap khou aniu hei akumhmei maansei cho, khatni Khrista khou akumhmei maansei sw bam dat cho twmei lam Apostle Paul rui thaylou e. Kamei rui hy e, aniu ramh sw thui lak bam khou, kaganv tangc pwkhou, meic simei aniu khang Khrista theiclou the. Kanganv tangmei ramsi si bammei aniu lwnlung zaeng rui, Ravguangc aniu ta nzian tuang e. Paul rui hy dat re, aniu paapmei sw bam khou, Ravguangc kamei aniu ta adih nzian cho twmei lyanna Khrista aniu khang theiclou the. Kaman kungmei khang aniu ta chaklouna, Ravguangc rui kanampouh kahak ta aniu phaan cross khou theiclou khang nuhlou the. Aniu kiu thow cho? Ravguangc rui nzian diangmei nac nunc e. Thow rui hei khang suang mbumei nei dat nina cho? Mi latchiam rui Ravguangc mikzuat khou aniu tabui lwnlung lamei nunc cho twmei kabah thay khang nkhavlou diu o. Thuanc ku the.